اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 12-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа 56-гӀа хьадис ду. عن عائشة رضي الله عنها قالت. Ӏайшатера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира аьлла: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, عليه الصلاة والسلام, يحب التيمن ما استطاع في شأنه كله. Муьлххачу балхангахьа, хӀора балхангахьа аьтту агӀор хьалха яккхар дезаш вара пайхамар, عليه الصلاة والسلام. في طهوره, цӀано ярехь а, وترجله, ехк хьакхарехь а, ехк иза расчёска ю, وتنعله, иштта мача тӀеюхарехь а. رواه البخاري. Бухарис дийцина. ХӀокху хьадисо гойту, муьлхха болх бан дӀаволуш а, муьлхха хӀума дарехь а, аьтту агӀор хьалха яккхар иза дика хилар а, суннат хилар а. Цул тӀаьхьа 57-гӀа хьадис ду. عن عائشة رضي الله عنها قالت. Ӏайшатера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира аьлла: كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله, пайхамар вара, عليه الصلاة والسلام, АллахӀ хьехош, على كل أحيانه, ерриге шен хан чохь. Ай, даиман бохург ду-кх иза. Даиманна АллахӀ хьехош вара пайхамар, عليه الصلاة والسلام. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа 58-гӀа хьадис ду. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏайшатера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: ركعتا الفجر خير. Ӏуьйра ламазана хьалхара долуш долу шиъ ракаӀат суннат ламаз гӀоле ма ду, من الدنيا وما فيها, хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь долу дерриге хӀуманал а. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа 56-гӀа хьадис ду. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏайшатера дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: إن الرفق لا يكون في شيء, цхьанне хӀумангахьа кӀеда-мерза хилар хир ма дац, إلا زانه, и кӀеда-мерза хиларо и хӀума, и болх хазбина бен. ولا ينزع من شيء, я цхьанне хӀумангара и кӀеда-мерза хилар дӀа а дер ма дац, إلا شانه, и кӀеда-мерза хилар дӀадаларо и болх эрча баьккхина бен, бехбина бен. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, цхьа масал далийна, кхетон хьовсур ду вай. Масалан, цхьана стагехь кӀеда-мерза хилча и стаг, стагехь гӀиллакх хилча, нахаца дика хилча, и нахаца дика хиларо, кӀеда-мерза хиларо и стаг хазвеш ву-кх нахана хьалха, Далла хьалха. Амма и кӀеда-мерза стаге дӀаялахь, тӀаккха нахаца гӀиллакх лелош и дӀавалахь, нахаца гӀиллакх ца лелош и дӀахӀоттахь, и гӀиллакх ца леладаро эрча воккхуш ву-кх иза. И ду хьадисехь лууш дерг. Цул тӀаьхьа 60-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Анасах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а кхоччуш иман диллина хир ма вац, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, шайна дезарг шайн бусулба вешина дезе хаалц, шух цхьа а кхоччуш иман диллина ма вац боху. متفق عليه. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.